A tonu o na ua mai au na whaafunga le turu ufo. Ini se whiranga lolo whaalia mai sa moa. E ala le le whaatawa na o se tasi o sui. Ia po le sui o malo au whaatasi tu tonu o le tātou turu. Ina ia tangu whaisa mo e una ia te tau o tangata. Ia lepe o na iaile se fulupasene lea o tina matama itai tu tonu o upufai o le tātou malo. Ia e langa tufo ilea o le na tā ua e le saunwanga le fionga le tamaitai pā le mia le fionga ia fia me Naomi. O le fo ia iai si tūlanga o le tātou o tunu. O loo ngā lulueanga iai. Ina ia a toa ai le taumawhai e Samoa. E le wha malo sia lea o le pui pui au ai a te tango tangata uma. Ia, mo le sila fia e le tunu. E le na o ali i mantoma i tai. O nā lave manino le mantole vai. O loo iei fo ili tūpā. O wha fine i tonu o le tātou tunu. Ia po o wha tama fo. Ia pe o na lau sila fia. Ina ia awane i te tenai se whira ngalo se tasi. I le tātou mata upu i le fia whilending. Ai, ele leilo wha funga mai. Ia pe te sila mai fo. Ina i vaenga ia mo le tātou wha soa. Ia, ona e manino i la ia lea. Ai si tātou anga ian tula sao noanga. A le fionga le li minista o a foi. O vau matua ma whainga whaiva wha pe foi ia wha toanga o le tātou o turu. E ala, i le au nanga stasiu du spepa i tono le tātou o turu. O le taliu mai eilea. A vantu ia le tali foi tau foi. A le tai il vanga wha upawhai o le HRPP. Up till now, we are still in good relationship with the United Nations. But somehow, a makanga fo mimi o le o ai inga i o mea go against malkako karkonunga, mal constitution. O i kui a lewa makanga kirkilo i ai e kakawenga koe revisit. Le awala kirkilo el kako mafkanga mal United Nations. I koso wa lava mamala mal United Nations. I lo ai kako who we are and what are our interests and our objective as a nation. Ia markulangal pui ngau kako waya ka kaufa Samoa. Not only ya kaufa le tunu, ya taufa kepsiano. So bringing that issue up, okele kalienga, ya kia uio te fono, ma o ki karkongo le langona fo le na o le vanga fa fai, mai le I kalangoinga fo le mele. We have never discussed any issue regarding this. Lela ufa kula I mai ko kongo le mo fo ingalingai o ngoleo lo sui fo ile representative ile kamai ka ile ka ingin ka up. What my really concern regarding ile kamakale what kami ole kasira issue. Wakele issue sia la nga kisiri fia le ya contradict makako. But she's still pushing it forward. And she must be very careful on that. She knows very well how Samoa is feeling regarding to protect and preserve the culture and our Christian belief. But she's pushing it in very raw. And I must say that. You know, sex marriage is not allowed here. Same-sex marriage is not allowed here. Internally, we shouldn't have any time to discuss this issue. Shouldn't at all. Okay, bye. Ulau kilo. Oi, falei mai kai. Timon. I'm waiting for a time to meet up with her. As a citizen of this nation, I have the right to advise her. Il tulanga le ole ulau vai. Wa makanga affiliate. Makanga ilonga yai ko komunika upu very critical issue. Ya fiele tunu that will create tension in the nation and beliefs. So she should be very careful of the way she handled, the way she proposed, and also the way she put issues to the nation. Ole na, ole tūlangal nai pe o nā mai mō mai ele, tātou turu ui se saunonga foi. Ia pus whaatalanga le tai o le pāti o le whaatūtua i le tua Samoa o tasi,
o le minister fo i lea o whaatoanga wa matua mawhainga whaiva la au lea le mali toa Pola tai vau Schmidt e pe ona e whaafonga mai e ria vaenga o le fiafi. Ai se tanto wanga ia tula i le tali foi tau fo e pe ona fsilingi ai ia le tai o le vaenga whai a le HRPP. Le fionga ia tula e pasa i le maliranga o ia le au tustala i le lantou fo i whaatala ronga e winga lava i le mata upule tasi. E renga ka super set. Ai le tulanga wao. Au te ngona. E tawan faitete i al minister. Ale faitete al minister le utautala i mea le o i ilo na mafafau lo na maplapa. Mai seus fala po tonga tele fa bea. O le iei malo te tele le foi tatu te awai. Iei foi ia whiangainga o tatu saini ai. E tai pei o le una ia o ai atu tau o tina. Ma le te atu i sawaina o tina te maita i mwhanau. O le kaula mua i Samoa. A o te le a laudi. Fasau le pepa. O se mea matanga tele. O le wala ala au le kalangoa i mata upu e le mamla mai ai. A o se mea fo e whaaluma ina il palmia o le minsta o le vaifafu. A le walua kungei whaikionga i whalapo tonga le alalolang. A whalapo tonga le na umaia le ioenga. Inga ia kako kuko kasi. Ana le io le whalapo tonga le o le sa va ia tato il taimile na. E le isa kako kuko kasi. Maltaua fo io Samoa. Le ana laina Filifili Samoa. E tu ai le headquarters. Tu ai le no whanga tututono. Wa leva mga oisi malo e se api ai. Le mawai ngā luenga o tātou tangata. Le mawai ngā luenga o tātou tangata. Ma e tawan wha manino le melea. Le mawai ngā luenga o tātou tangata. Ma kele so sangi le mawa mai. Ai malo fatasi. Kau sanga len ke ngai ngā lunga lalo ai le tulanga o le iei pea o le malo fatasi nei. O le apaku. Inga ia tu mau o le whalaputonga nei a malo fatasi. Telefso sani mo mai ai. Saunanga a le fionga le tai o le i tuangai. E o le fu isa a vea mapale me le tele utusanga utonai le fionga ia tu le epasa i le malile ngoi. E ina ua la ngā se whiranga lo whaalia o le tai o le vaenga o le tai fono o le vaenga whai a le fast. E winga i le mata upulea o le se fulu pasene. Ia o le afoi. O le tula i mai o tidama ta mai tai. Ia mana tua la tonu o le se fulu pasene na e pei o na mawantu fo i lele i saanwanga i le fia filne. Ia ele ngata i le tupa o tina ma tamaitai. O le fo ina ta ua i le teimi o le fo. Saunonga ale tamaitai pale mia le fionga ia fia me. O le iei vaenga o loo ngā lulueanga ia le tātou malo i Samoa. O le fesili la mo tātou i lau mai mo ma lau whaafunga anga i le dei vaenga o le fiafi. Whaamata o le aso la ngona. Pe a whai. E aluai, ai tawa nau pea Samoa. E malo au whaatasi. Ina ia wha malo sia le mea lea o le wha i poipo atu o le alii. E wha pe fo i le tamaitai ianga i le tamaitai. Awa o le fite na inga le iai i mei e lua. O le fite na inga i o tātou talitonunga o tātou o tangata Samoa. Ia ai wha sili ai o tātou talitonunga wha kerisiano. O le visili la mo o le nei fiafi. Fa manta a alu le finaunga lea ma le fa malu sia mai lea e malo au fa tasi i lo tātu o tunu. Fa manta e ono i se havanoa e te ono lango ina i le tūlanga lea o le fa tanga ina fa le tūla fono. Pe amana ia fa le tūla fono. O le whenua fuai o le ali i o le ali. Ia fa pe fo i le tamaitai ianga i le tamaitai.
E lea a fia le li tūpā o whaafine. A wai te tauana i te tonu i le li o lea. E oi. Ia ai se iau meiso whirangalo whaalia le leia fiafu. Tātou tala noa ma tātou whaasoai. Wa u te loa na wale wana tāpena lau anto te fia malanga i Samoa. Ai o le mata upu lea, e le se mata upu fo. Ia le whaatanga whaale tūla whono i tono ni usala nei. O le fiafu nei o lau tala noa atu. La so la ngona iei, ai tupu mai lea mea i Samoa. A wai le whaapea o le a tanu wai lalo, e le ai, e alu, aso, sauaso, e alia e mai pe i lunga, e a mai o te leilo ia. Te o pole ale mausari o lo whirangalo la iei. I lo tal tonunga wha kerisiano. Ia matu maa ngā le tātou turu o Samoa e pele lo tomale nganga lusfulu iwa miru te ai le wha. La so whirangalo wha lia. Pe tu maa wai tātou i le te ia pe o la so whirangalo i tuanto le te manu tālofa. Tawala sunga manu wha le whanga Samoa. Masalo au lua kumuang ka ko papaso. Ia, o le ala. Mumua ai kile ia lua. Ma e pia o miam ka upo e whaisinga ke leo le topic le be kelengi kula pe aluangi fo ni va so e lo wale manga. Lele. Ai o leo ke kitilo ko le mangam ka e ko nga ka ia le mai i malosi. O le ka ia le sunga le sauli le mali to le fa. O kula epa mali en o ka ngaka i le sa le maka u mo wa be mga o sa mo pe yang fa mam lama mai mo bang silo ya e ese me ku o ma o lalangi e ai nga fa matai e le ku kusa ma ku o lalangi o le mela le la fa fe la fa o ngal politiki le sa tedi politik le mai le ko ingale kula epa le ka usu ese ava mo e ngo ko kongu fa ngo ko kongu le mela le fo inga o i lenga ma fa ingale le leipa le timing o pa si el ku afo o le same sex marriage le mang ko sama ngo pa si ni sila le ma sa wa nga le ko mo nge le pale le dingo le ka upunge nga le ke le pasifika makangaka pasifika ke el ka upule ya skalia lo pasti skalia le o nga solo maka skalia e faila ko fa to ponga ni awa mai lo ko le skalia skalia mai sa ko la la hava se ya samos mai ko e ye nga ngu e se me ko la la on ka mo kule me e sa teli por sila mai kula e pa ka fa le nga le me ma la me nga le fa di ka mi lo malo ale o me ka mi le o le fa le kalia a fange ele faz ele tem ninguém ale o como mongo mele it's a daily politics manu o le wo mo antua ia lo firinga lo fali fa tai io lo do winga siliele tati tu fa tele tu tonga talofa Kalo falava o kai kanga se yuli. O le kai lava ngisi manga kun kanga ka te o ma tai o malo. O le se sili no fanongo te se me kala se ngai le to e se no fo ai o li po ta mai tai. Ile tanto ngai o tangata Samoa wai o tanto le fafu ai o le a se fanta to wa lu ku se kai mi a o pa si a la o fa tino Samoa o le so la nguna o tangata Samoa ia whawhetai, I loo lava la ngona lava wa au ia. E le kai se kaui, wale se kaui, kako au mai kala amakanga lava leo langa, nga ua fausia a ele atua atamu, kikilo aku atamu, ele se kaui, e kakaunga i ese fautua, na ko mai leo le iwi o atamu, longa I tūtam tau, whawai mātou ni e te maitai, na whaatasia lo leo mātou, o le atana o le whaalatanga mai le amakanga le kata maalang, ina ia whaatasia te maitai ma le ali. O na tau tūle e ma le whaamamianga, e teifo o na tū I atua atamu I tutono o le whaatoanga, iai ma eva, kailo la whaasalanga, na tutuli esi, aina whaasalaina, e whanau maururuola, o lona winga, e makua le kala sea ngai iava le ngei nela a kupu. Le ai me se kala sea ngai, I loo wa umafafau o ke ofo lava o skangaka. So skangaka le ke shiano lava mai le au aunga, e le urufale fo isau ninga yaso uma, e le tuptupua e I o onga whatala le, o le manatu na o le atupu. I loo wava malava malo. Langi mamata fua zof? O fa wina? Ia, ma alo soifua. Ma soifua e lau, karaiga. Ai ole maka upua I lo ka ko ngale a si me ko karanga ai puanga me wa sa o I lau. Sa o le karanga ale le fiona lau.
Ole bea lava walewa ka ko ola fa ka si foi kulanga o parafinge ma fa kama ma ole ku malanga e fangua sa mo e cerca o foi la no fa ke siamo mai kai nga fa pu ku la ukala ole mai kai nga e uma piu ma se me fa le ko o ka ko pe avese ku ila e pa fa va menge le ko o mai le kofi e o foi la nga hita pipi e ma lepe le ko ku ya le kala ma ku le ke o uso ma lo va tai fa moi ma ruia ya le nei fa tai mo le fil ngalo fa lia talof se umano ia kala ia e va kwa se umanga ku ia le maka upurunga ia ere kere ka uase si mai se ka wa ka ikaia a ka fa alongo ka ikaka kelesia awai le au kerisiango awa le ka ke ma fa se umanga fa ia ka ko le kwa ele ko se ia mai se ibio se kama ma se kama lo fa we fa finge ile vai kai mo se nga fo le nga fa ele kwa le sakala me ko fa po nga ku fa kasi ai le fa finge mar kama lo ia ola ma a wo fo ngela ile si kenge e ma sa fa nga on me nga ke fu ai o pe ma sa fa nga lo manga e kausia uma ia ele se me ma nga o ke le lor ko nga ngofo le ko nga ngofo ai le kenge mare kama ai ala nga ngofo le ngari fa pa ia sakala meka ole kupu ola le fa nga ia ola pe o se kala mai ile ia ola le fa nga ia ola ka o ke kwa ia o ke e a se umang o ke e a ia manguia fa so ma lo va taia kalala le fa so mai talo fa se umang ma lo so fu ia talo palava ma ngai akele lau maka upule ngai kula fi au mai lo fi ngal be mit ia oi ale sa ola make ia o si ka mai moku nga afa o sa pu wa o ia ele iola mai sa mo ngai mea a pulo ia lo nguku male aska kele fa alongo ka ko ku ang mai o ngai mea a fai mai nga mea ai oke aku ka ma wai ele ia nga mea ya so ia a so ngai mo ka fe ia fa aku la e pa ia fai lang kula fonga va ku kama makeng ia o ia o la fa so nga ele ka tau ele tala fia ngai pa ka la mo ka ko malama ya fiong pa ia le ku ne le va tai tul tina pe mita ma wan tu lo fia ngalo fa lia ma du ia le fia talova le talova seu ma lo soi fu ia ma lo soi fu so ia o la ukalie pupua o ke nunga seue ele ka fenga ile kan ko nga ngu ia malanga I fangua mai se ia o ka ko wi fia ke le mafuka I kapoina ile fu ila piu kilo ia le ka ko ke fai mai seu ele ka kau pe ka kau kai te ia le mele o ka pa o te sili ele anga ka pa I au lo ka I Olivia ele anga I au lo ka I dai I o le suinga a se we ka ko kala e ka ke fiu fa pe aua ele ka kau fai le fai ma ke mi ngai seu ele pelo kala nga vai ko lai fai ia na le mea linka nga fua a fai o le kulanga mo se vaenga o le vao malo inga ia mo nisi kulanga o fa mungyanga mo ka ko mu pe o se alo I o ka ko ngo malo vakas ia fai wa ngai fai ia la menga ngai fu mo ngai fai ngai o ola fai ele o le kele le fai va tai tu fia talova roso I roso ia langima o evolusof o luma ia sa noia okay longo ingole singalole la uriel maria ko mali ongo le kuri o ka ko sa mo ti fa ka wor ka ko wanga ngu are nga kai le o sa mo re ku ngue kirsia mali a pasiala ku langa yo no vinga o la le wingo me fa me fa va sa mo le tua ole a di li finga fa popa ole ku langa le pa no rongo ku le songo ngale sunga ya kula e kasi ale menga au ngai le finga lo kula po so songi mai malo fakas ya ru pu venga ku spa yo me ri ku per fa ponga yo mele le ngala ngau menga
Pangoile nganga. Mali. Dia pasore nganga. Malo, taya uma mole firingal fali. Toi lus fulmidu te ona tale o le July lima o la so o la ngona. Au mai sa o alo o ia la ngona. Ile tanto fa so ile de via. Talo fa sola. Malo sai fua. Ya, malo le se mai. Ole manga. U ye makwa I ke e aro kai ka manga ku ye uranga ka kongu ayo ka su SMS ko ingo ku e peko ba ko le tension ka ngakala ngau irang malangai chapi piwo ke ngau makwa fa so ro ako ba kai ayo ke manga ku lava o le luar ko ka sangkal wai au soi fua ya le ples kenge foi le o fa fingi sa ye ali kan kong nga le sa dia e mai fo ia le makau puale sa pai mai lang ka kalanga ilunga ola ko fa fingi ai makwa ke ala ko ku inga ole olanga le langa ele kau ele kau dia I ko mo sa mo le lo ngo ko fa fingi mal fa fingi male kenge mar kengi sa ko ilunga lang ka kalanga ele madiunga si up the skinning up o Rochester ni alang nga mo ko ifa asawa runga ngawa ya e mai fo ia de ko wa ya e mai fo ia de ka kwa le ka ke pa fai melanga fa makalanga ngawa o kele fo nga ave ia fa kionga ka ai fa belanga ia ku kalanga I ola ko wa yo fa fi ai le manga o yo fia kule le kuranga le ko ngo sa mo langa le ka wa e ongo o kuranga ai nga e o ko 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 ka ke malo falo lava malo tai ma wantu lo virangal solo ma wiel de via fi pa fa dalova malo te fua langi mama ma kire e sir ma yo ka upusi mangula uki se mangu le mele wo lo nge wo fa si lo kol por ki kire ka alo mai e sko ingo kuila e pa e fa nge fuai ma fo o si ta te wo tu nu sila fo yo e me wo ye ko inga e le lo ke ala nge maka upu ai mo le unga nga sa longa ma ye ofo le vio nga la u gel mali ko e fa yo nga sa wanga ai le ma fa le malo fa ka si la ku ko ka sa mo e to che bagwe e che le baga yo ko ki ko malo pa kuila e pa e ke no ole pa maka upu e ka ngoma ye me ke mango ka wa ko ele ai ma se sa mo ma po ye mai mu musu ka ko ku e pa ye me ele ka ka le musu ai fai ele mo fai se ai nga fai ye me fa pe e ku sa la ko bu malga mali lo wa si lo fi ku la pa ale ko fa o fi mai la ai dei okay mo wa sa ko pa pe o fa ka ko mai el pa ya mal ka ping ka me de mo ka sa ngo mai ku la ala wo so ko malo e melo lo ko ya ko fa mga ku mai mo se malo ko ko inga ti ko na ka mo mo e o von nge ya se puru pasenge ai se longo se ka mai ki kere lo fa kele limas puru kasio ku ba lo fa ka mai le ko mai se ba malo ba ga yo ka puru kal ngo se buka ko makukua fa tai pa fa mo lo virgalo mo le antul tantu fa so mo wil de via lo fa dalova ba lo fitala no se man ya so fu mo wia o ko ilunga kamo le ba ka fa so le ia o le me monia ele fa ai pongi kama sa mo a o le banga ya io o le banga ya o kala mongi ele alo fil na me fa ponga le tu mali o le banga ye pe le fai maka longa langa o le banga ya a ka ola ele kusipa ia se man e fa sa kusipa ia o le batu anga le bu so como molo mali ma ko fa la le ngolo fa so toma mal fa ko molo ya o ambionga yo tuya manga fa pau ko nga le fa e ka kala le kuspa e fa mai ele fina ngalo le tu ko nga melo o le tawa tande o le kawa kan ya o kama kama mali longo wingla la a foi pe po la vale wala nga fina ngalo ya tu la e fa ya ke a wa ya ele fa tanga ina ele tua
ese fo ia nganu te fa pau pe a ele fa kangai nga ele ku kuspa ia ia mo ka ku fo nga ka nga ba nga seu man mani io ia or kina nga laio le tua o le ri ta mai tai ai le o le ri mar ka mai kai e mo fa pau a ola na fa si unga ola ai fa ia ele pisaket ele te pelo le tala a que sira se man ele te pelo lo ga bea ola la wa le ba ku pu sa mo ga bea ia la sa nga foi le ai le fai punto usa la fa no fo ai sa leskan Estamos por conversar com a moça. Tai alofa, mo wiel nei fiafi. A tonu e tanto titelie, foi le fa tanta la fonga. A ola e kupu. A e fa pe ma ni ya tau solele ai mo se me fa pe nga kupu soli. Ola e kupu. E le o ma faila na tupu le menta o le fa ai poipo. A le fa no fo pe o ta o le tama ya alofa. A e ola e fa ki finga le vai, nga la ke fa yo nga me. Ta alofa. Talofa, ia Michila vado. Talofa. Talofa se man. Ma lo soi fua. Alo soi fua lo sua. Ja, oi fo le sua fatina. O epile. Epi, ja, sa noi. Ia, ono ka ika manga ku ye le makau. Ko yo ka kike e aka ika. Ia. E makua le karfia ngai. Ile ka ko ba ai marka falo. Mali. Ngai le sa pe ngfanga mai ka ko maku, fa mai ka ko maku. Ako maku ku. Ia. Ko la ye suengi kama ngofo ai fapenga. Ia. Le ai pa war kala maku ia ava. Alo o le kama o le ngai o maka o ko pingi. Mali. Ia e ka fa ala ka ko ulo ka ko maku. Ai pe wa ve me fa por kiki ma ko ma nga ba ku fa fo. Le ba ko ka i fo ia i ma alo ka ika manga. Makua kike e aka ika. Mali. Ele manka ngo fie se fa alongo ma se sila fo ia. Alka ko wa ku lango ka ko ke siang. Mali. Vai ka ko ku ngo ile ali ia ola u fa sole mane. Alo la. Malo, va tai ya epi molo filangan fa li el tanto por kalam talof. Talof lava. Ja, malo so i fu le sof. Ja, so fu mong a inga from North Shore. Ja, so ele ko uma sole le angol kamalo ngi ku ya panga me se se fu posengi. Devo o sau foi mai ole malo of kasing kuko kasi. Oka. Ele ma fai ngi kamalo admit le malo he's not a prime minister anymore. Ja, fo ole tofina ole tai ole tuanga ole langa mo yom ta upu. Ja. Kasi se ele ma fai admit kamalo le koi pale mia. O te lango inga fai poi ole kama de kenga ngai ma ko I fon fa pe melo kama alu la yang sira vai se kama le e kere fa pe me so kama alu singa vai dis ken ke fa poi vai kama le ma kama ke nyang kupe ia ko fa fo se man. Ia ma ka kere fa alongo ka se fontoanga va pe nai la so talofa. Ma lo so fo se man. Ia ma lo so i fua. Le va. Yo, se ole waka unga loko lo so fa so le pisio le nga la ngi vi. Yo, Lafi, ya nga. Ole ke ngi ya lida. Oh, la fonga ko kaka ko mo kasimaya. Ja, so ko. O ele ska gale ku mo ngi va le. Ku mo nga ka mo fa la ko ku ya, mo fa la ka. Malo, ole menta wana. Yo. Mana tanto mo ta puse man. Ia. Ma ka ulia fo yo ke le nga lo ka la fonga le ku le pa pa ni. Le nga fa ma ko vo ile. Le anniversary ale au fa fin le association ia le nga fa pe la kala ia awar ko inga nga plus kenge le nga fa pe la kala ia nga o le pale mia fa val vale aringe yo sa mo le plus kenge ile ku association fa fin va sa la kala sa nga le ke man ko nga ia le la wo ka wo nga va ya kula ka wo fa fin ma mi ole ko inga ya ai ele ole kenye le ke fa lo ku ya o ia vo ile nga ya ile fo ka si ho na le ole tu pa le o tamata o tinam tamata ya tinam tamata le sa ole ya lau ma kwa le ya I masanga fe au ka si
alo ala fuanga nga ya ulenga Samoa manga a fai wa ko representative o le United Nations fai langa luenga langa la ko ya awale le ya fu wa le fai ka ya besenga nga kani onga ilenga Samoa la reply ola la ve mai sia tu la ve mai ku o fiki o ko to ke la ma ku nga e fai kala na ave se kar sanga fonga le al malo e be se ga kani onga la ile o lango ku ya isi langa le kupo ko kongo ka ko le mbele faki ole le tenya mali le meya ele lango inga ole le mele fa peo o kula e pa onga ole onga luenga le ale fu le kuanga ya e moi fa nga luenga le kuanga ai o mea pisa ma ve sia mali o mea le ai e fa oso fia i mga ku le le ku o le a fa inga le ma fo ko inga i singai ka mai ka yo o fo obviamente o kanga de o fia me ma la ulika ka ya lenga ya le la o ya le ka yo ka la fenga ya e mangu ya no fa so ma lo fa tai mole finalo la filta tu pol kala mel dei fia fitalo fa alo fo se mo langi ba ta full sof o la salo ia sa no ia la salo ya malo mo ka o pu ye ko ngi o lo wa le mga ko le ko plan lo ngi se fu ngalo ko le va ko ngi me Samoa ya le ala bala o lo ko la nga ko ni vai ka do wa nga ka ko unga se o mangu di pa yo nga ko nga la nga le me wo o ma sa ni Samoa o li bo nga ya ngi Samoa yen pa ta u di pa peni ya o po ya ka nga e po ya o po malo nga po la ke po o de o fa pe nga o ku la nga la po la unga kilo ya Samoa le mele e o ka yo nga po ya o po la ku me o ya o fishan o la ke po ya po le mele e fa pe nga o ku la nga la ki e ma me e fa i lo pe nga i malago o la pa so ku le malo fa tai o le avano muli o le tanto fa so talofa kalau fa se mangu ia kalau fiona ro pengala nga ole we ko ai mai pangua so fu mangia mangeli manguia la ole we fa ai wi akia ia pen ka fo lo ko fa ma upi aki o va fonki kasi ai fu ia ola ke o fa so ku e ka upul nga ka ko ong sai pe ko epa ai ka ko manga ku fa muyanga le nga avele ko ya kamu ma eva ia fa pe nga fa moe kamu mai lo ngai vi fa wa eba anga fa pe fi ngalo le kwa e fa wa se si akamu ia ka ko ki si da fia umale me le la nga ve fa mu nga le kwa fa mai yo wo fa ngau mo wola ia ku mo le lo la ngi pe le nga le sam ko lo ngi la o le kama marekeni a ka ko mo mai lo me yo ka ko fa yo ka ko le ia bo so nga solo a ka ko manga kwa ku la nga o me ta ko kala ku spaiema tingalo le kwa sa o le lei ai fa ai ula ko kalanga se mangu e mo le ku la fa kai kele fo e la o fionga e a fa lo ngal ba nga fa kai mo le fa oso le mo le mele pusa ya ke fa ka le ba nga fa lo ngwa pe a ai fa kai mo le pusa ula le o ka ngu mai ai ya fa munguia le ko la ko nga ma fa ka ki le ko fe lo ya fa tai lo tele tu mangele ma wi le nei e fiafi o le tawalunga na o tantu polo kalame a fa yo nai tine fa tanga te I me vo le fa pe fo lo fa fonga le me ele ai tu sa o le me le e fa tantu mo I o le fa langa tasia o ia te tau a tangata soifua uma lai tu tonu o Samoa. E langan tai Samoa, a whape fo ia tonu uma lalang. A tali umai tonu New Zealand nei, e seanta whaata i tai. Oka, e se le von tātou te te nei New Zealand. E le pāsia lea ma whaatu la whanoina o le mata upu lea. Ia le ua umana pāsia. Ua umana pāsia o la ua umanga a maka whainga whai poiponga. A le tamaitai o le alii I le alii. Tu tonu o le tonu nei Australia. Ea langa ese uma stete o Australia. Ea o la e fi na wai le temi nei isi stete e ta ofi au le fai. Ea o la foi e fi na mai ia isi stete o Australia.
e o le me wa kaunga fai o le suinga na o le soifuanga ma le olanga le wa tātou iai ai a fa pe mai la utala ya nta o le fe ne se mango le mo se me va pe nga ku pu se o lai kupu yo pa wa le ele o fa ala wi lo fa ala wa itil yo ile o pisa kele kama o lai ai ole va nga vo ile tel tonunga i o tu ma nga fa sa mo me sil tel tonunga fa kirisiano a tonu e masano pe a fe posene le te yai ole to a tele o tato ona o le tātou talitonunga whaaleanga nu. Ia wha pe fo le talitonunga wha kirisiano. E le amana ia sa mo nā mea. E le o se mea te tau ona wha au fia tu tonu o le tātou tonu. Ai pangale. Ona o sa moa lai tu tonu o le lio. O maa lo au wha tasi. A tonu o le tūlanga nā lea lai ona sa o atu se la ngona wha pea. A wha pea o le uamana ia sa moa ia ia te taua a tina ma tamai tai. O lona winga. A whai o lai ei whai ma wha whine wha tamai tu tonu o le tonu. Ia o whela le mea o le a ave ia lan tu wa ia. Ia pe fo na ta ua e nisi o to to. Ioi, se ke wha kula o le makwa ke le ha ua wha whine. Ele nga ko ngengi usila a o Samoa. Ia maa tudu o le lalang. E ise lo u fia le mo le wha whine. Ai loa tausi le vaa. Le vala lea matangata, le va o ia malona a hinga, o le mena ta o le whaafine, se lampa sene, makwa ia ua lofa ia te oi. Ai o le tulanga vo ile o le wha mua mailu mo le ia te tamu wha pia mai pala. O ile se la lau masau. Io e kau break la kiki a lau masau. La ngai kau fast la kiki lau masau mai le. Io ai ele mawhai o na tātou suia o tātou talitonunga. E suia whainga ai tu mau wha vai. Ai leanga o le olanga na leu tātou yei. O le tātou fau leu tātou yei. Wa e se ala ngai vai kau. E se ala sau. O le wha winga ina o le mea leo le ia te tau o le tangata sui. Fua i rawa i ante oi. Lo oi talitonunga. E le ngata wha kirisiano. Ia e wha leanga nu. E ke kalangua i sa bomba e vai antu iai. Tō lei. E wal whai ngā mea e le nā mea mō tātou.